mashın bazarı menen qońsı bolıwǵa mirát etemiz, ázizler. Tap qasında usınday kraska zavod, shpaklyovka, rotbond zavod boladı. Júdá úlken oqıw orayı, klinika qılıw ushın ya bolmasa kóp adam jasaytuǵın bolsa, úyde, yaǵnıy kóp perzentli, ata-anası, qarındasları menen jasaytuǵın bolsa, júdá, júdá, júdá jaqsı ketedi. Balalar baqshasına da qatıp ketedi. 570 million qaytamız, kelisemiz degen bahada. Kattaǵar qası, Aqbetkey ótkeli múyeshtegi jay deydi. 6 sotıklı, eki etajlı, qosımsha imkaniyatlı imaratlardıń biri, ázizler. Pikir usınıslarıńızdı kommentariyaǵa jazıp ketesiz. 6 sotık. 90 kodı menen 736 11 66 hám de 97 kodı menen 359 11 66 nomerlerine baylanısıw arqalı siz usı bir júdá úlken, júdá kóp bólmeli, artında sonday jáne de qosımsha imaratları bar, qurılısları bar orındı satıp alıwdıń barlıq jolların kórseńiz boladı. Tiykarınan isbilermen doslarımızǵa taslap qoysaq, júdá ájayıp boladı. Ájayıp lokaciyada usınday etip tiykarǵı máselesi kóterilip, kerekli zatlar ushın tayın jaǵdayda turǵan úydi satıp alıwdıń barlıq jolların qılsańız boladı. Bizden uzaqlaspaysız. Hár túrli usınıslar hár kúni sizdi kútpekte. Bunnan bılaydaǵı siz qattıǵa kútip, saǵınıp otırǵan úy-jay, kvartira, jer orın, tayın bizneslarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.